Hello, ka YouTube vlog ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho vlog kahin sem ding hi nidang a toh kibang lou ahin. Ken official album hihen lang album kana bol ho hijongle, midang album a direction kana peh ho tailou a, keima mong mong in, keima production a kabol album ho hi atam thou tan, jat dang te toh te dingin. Hijeh chun chulai lah a hin 1+ million views jong tamtah anga um tan. Chulai lah a hin tuni nikho hi top 5 album, official album kana bol lah a hi top 5 hi hoiche pen view tam pen am, hiche a pat a chu hoiche chen view ijat am um ti hi ana veu hitin, anopna mai mai ding a ibol u ahi na. Album tamtah lah a hin nga bou kahin lhendoh in, nga lah a hin apatna pen a dingin five position na, anga channa ding a hin, top 1 hi achaina pen in pansah utin, five lah a hin Thungdang Changsa kiti hi 1 million chat vang alhing naipon na, 941+ K view ahin. Hiche album hi Thungdang Changsa hi actor Seipu toh Moinu Kipgen ahin, aban teng le Jacob Haokip ahin, Cindy Manchung ahiuvin, amaho li hin lockdown lai a hi keima direction noiya kana tho ahin na. Hijeh chun ivet kha lou jong sot ding ahitan, ivetna lah uva hin tuni album nga ivetna lah ding uva hi fifth position ahin, anga channa ahin na. Chijeh chun aban ban a hung chal diu hin tua hi five a kona four, three, two, one hung chal diu hin. Tun apatna pen a dingin top five slot a hi ipi um am tile Phungdang Changsa ti album hi khatvei ana ve kit u hite. Sung genthei kahi jeh in, ei kitepna jong imolso jou tapoi. Lungset dihtah kachan vang kumkho in mang jou nantem. Mona neilou kilungsetna amu tai tunin jamaiya. Lonlhi pumin naphu kana douvin, semto thei hitalou, iti in kangaina bangin ti mil tangem. Phungdang changsa lungset, phungdang changsa. Sengo ngei kei dia pahbang mola phungdang chang nahitan. Na phungchanna a naji nacha lunglheina chang jing ding kahin lhai. Iba ilo ding ham go. Ham vangse chu ihitai. Minthang Changsa album ini vetsah u toh kilhon in tuhin aban ana veu tin, aban a top 4 hi Senngainu akiti in, hiche hi 1.4 million views ahitan na. Hiche album thoi hi Thangboi Kipgen toh Hatneilam Haokip ahin. Thangboi hi hiche lai khanga chu kei hin album kabol le hin akum ho, adate ho tobang jong hi kana melchih jou ji tapon. Thangboi hi hiche lai khanga chu gollhang nalai ahin. Ama hi JNIMS a MBBS student ahin. Tuin vang Pathen lungset in aman jong ji le cha neiyin, gospel lasa Thenching Haokip toh akichengin, cha vang chu ijat anei ham kahepoi. Tuhin aman doctor jong ahitan, government a jong amun, Churachandpur a hin tu le tu hin Sunsil Clinic a jong khun part time in atongin, chuteng le aman jong private clinic jong akihonin, koi tobang akivetsah nom i um uva jongle ama jong ikivetsah ji thei u ahin, naltah na natho hanin hiche album ho hi kin ala dungjui a hi kalunggel a kangaito a kasuhto a, a story kajih thu bou ahin na. Ala chu hung kondoh jong ahi deh pon, suhtoh mehbeh kiti tante. Tachu fiction bou ahin. Hiche hi ipi ti kakichepsah ham ti chu album alhinga ve hon jong nana vet soh kei diu tahsan umin. Tunia hi, hiche album ivet ho jouse hi alhing alhinga hung kilha talou ding, like 1 half minutes bou hi ding ahin na. Igel a hiche Senngainu album kana shooting lai u hi, Imphal a veng nom ho jong hoitah in ana um nalai, lunghal a umin. Comment lah dunga khun, U Pau ni namit aleng toh kiloi nati, kakivet hoise le la leng hi ani ipi ti ham kei hi. Camera ikoi toh lou teng le imit hi aleng tabanga jong um hin, eiman angle ivet dungjui hin, ajeh chu camera hi langkai a khu um jeh a khu kavet le leng jong hi mai thei tin na. Kahe he atahtah imu hon alen len lou nahet diu hin, kei vang chu leng kasapoi na tin. Tai kavet leng kasapoi. Hijeh chun Senngainu album ana tho teni tun ani ni hanin nupi upa hin tan, cha tamtah nei hon tan lunghal lou me na. Hijeh chun tun Senngainu, Lungmomo Ahin kiti album chu top 4, 1.4 million views ahi toh kilhon in khatvei ana ve kit u hite. Iti lung ana gel a, iti kilhem ding ham, ei hung vil nom poi tin, lengdang ana sa khat e. Phat le nikho kikhel lang, ei mel nei musa o, seilung ka mong jou poi, ngai mel ka ngal in, seilung ka mong jou poi, ngai mel ka ngal in. Puldo hinkho nei thusa, ipe u lang kum ko. Lungset hinkho ding velin, lungdang gel lou jen o, leina hethem ji o ngai, ka hung vil jou lou hi, jalai lengdang tam jongle, genthei nei mil lou jen o. Phat le nikho kikhel lang, ei mel nei musa o. Senngainu album ini vetsah u toh kilhon in tuhin top 3 ana phau hitin. Top 3 la hi Nang Ka Ngaidan kiti ahin, hiche hi 1.6 million views ahi na. 1.6 million val ahitai, ahivanga chu 1.7 apha nailou, chu 1.6 a ka count ahi. Nang Ka Ngaidan kiti hi Letlinchung toh Moinun atho ahin, producer hi Israel a pat a Pu Golan ahin na. Hiche album hi nini kana shooting uvin. Mundang mundang a location chu vele chun isei hi ahet soh kei uvin, Tamdei College la jong jaovin, mun chom chom jong ajaovin na. Kagel a le kalung jong ahel in, chulai khang a hi Moinu jong ahung kipat til lai khang ahi, album thum le li ho ahin tho lou na. Ahung lak lai tah hi dan ahi. Hiche album kibol kiti ho hi kijo a sum le pai kimu hi poi. Asom asom kipodoh jongle amaho bou, producer hon memorial ding ham ahilou ahile, hitia chu ngailutna jal a eimi album film ho hi sum liu liu a ahin podoh ji tu ahi na. Sum muna chu imacha umlou ahi. Ivet na hile producer ho chunga jong kipa thu avel kasei in. Hiche ka vlog hi, hiche ka vlog, ka vlog kati a. Hiche ka vlog hi Pu Golan in amu jongle akipa ding jong katahsan in. Nang ka ngaidan kiti hi, album hi atamjo hi kin nikhat na kachai ji hin, chuvang hi nini a kabol ahi na. Ajeh chu gap kapeh lou ahile college a shooting kanei diu chu, college hi ana boi jeh a chu continue shooting kana bol thei lou jeh uva kana bol u ahi na. Ipi hile nang ka ngaidan kiti, athum channa a top 3 a ana pang 1.6 million views hi khatvei ana ve kit u hite. Singlai chapang kahi jeh in, lel ngam lou ka lungsetna, guhthing lungset a vale ka khohei dan in hethem mai o. Anai a ha vale guhthim lungset, nang ka ngaidan hethem le chun, hibangin genthei tho pong kate. Hin gel thim o, kei khankho ding. Hin gel thim o, kei khankho ding. Jan tin lai leng ding ka nom ji. Nang ka ngaidan i ve chai tauvin, tuhin ani channa dingin Honeymoon. Honeymoon tin hol le chun tamtah na mu ding ahin na. Ajeh chu sappao ahin, YouTube a na hol teng le Honeymoon Kuki song tin na hol le chun na mu ding ahin. Honeymoon hi Paul toh, Boichung toh, Moinu Kipgen, amaho in ana tho ahi in na. Hiche hi atamjo hi tua um talou. L Chajang khu kiti tante. Phailengkot lang Chingdai area kiti tante, Pu Michael Luncha, lasapa te area langa kana shooting u ahi na. I vet a hile, ahung kituh tuh na hon ho vel ho jong khu, phailei lah ahin, hiche kum a chu drought kiti le na. Go ju lou jeh a hi phailei chang ho jong hi akhan ding banga khang thei lou um ahin, chulai lah chu shooting kabol u ahin. I vet a le lunghel um in tun Chingdai area chu akihal lha in, tuhin vang volunteer ho le mi themkhat in khomun hi anung lo thei uvin Pathen lungsetna jal in. Hiche shooting jong hi Chajang langa shooting kabol uva kachai kon lang uva hi hospital sin nei phat a hi Paul hi phone kabol a. Ana kigong in, hiti tia hi hospital sin a nang na jao de kati hin. Aman jong hiche che ti ngai lou a hi, Avon nan kipa hung mo hung jing ahin, kiha got behseh jong um lou, suhtuh me be kiti ho tabang ho bouseh ahi hin na. Hiche Honeymoon hi 1.6 million views aval tan. Ivet ahile, eiho Kukite population hi lakh ijat ham khat ahin na. Exact chet vang chu kahepoi Kukite population hi ahivangin. Hiche ho hi ivet ahile, Kuki album ham, film ham khat bouseh 1.6 ahile million val in avet thei ahile, chuchun avetsah chu ipi ham tile, jat dang nam dang in jong ave ti hi hetsah ahin na. Hiche chun Meitei ten film lampang, album lampang, Meitei te kisei le najahda keuvin katekah thotho ding ahi na. Angaisang dan u khu, art play the most important role in society tiu ahi na. Chijeh a chu kasei ji tan, itohna lam cheh uva hi society a dinga important role ilah soh kei u hin. Film, album kiti ho jong hin notthap thei hipoi. Ajeh chu ikivon nau, i culture, i identity u chu art na kipodoh ahin na. Khamtang na kive a, ahilou le khiam khat na ki-o jongle who you are na, to which community you belongs, to which nation you belongs na, to which country you belongs, min ahet soh kei ahi. Chijeh a chu eiho hin album tho ho hi avel vel a kasei tan. Numei hiang le khuchi tohot lang lang ti nuisatna tabang na. Pasal hia jongle vetnemna khat inei uvin chu ho hi ibol lou diu ahi. Chijeh a chu kasei ji hin, nampi galsat ho jong society a ding hin, politician ho jong society natoh hin, art lampanga actor actress hen lang, cameraman hi hen lang, director hi hen lang, ipi hijongle bonchakei a hi society a dinga hi important role ilah soh kei hin, art kiti hi vetnem thei ahipoi. Hichun keiho neijauvin katina jong ahipoi na, kasei le kasei sao jep jin, hijeh chun art jong hi focus jep utin, society a dinga important instrument khat ahi ti hi ana he jing jing ute. Chijeh chun igel ahile, lunghel jong aumin na. Hiche Honeymoon hi Pauboi Touthang in jong asa in, keiho thona pen a hi Pu Lalboi Kipgen ahin na, Pu Maneithangja anaopa ahin. Chijeh chun kalung jong ahel mama jengin, tuin kinung che jongle, kho le veng jong um talou, in jong um talou, lampi hihen lang, khosung veng sung chen hijongle, abona kikhel ahitan, area mite ho jousen jong navet teng le nalunghel diu tahsan aumin, ipi hile hiche Honeymoon hi, ivetsah u le khat vei nave kit u hite. Kipana kadim. Chung Pathen jang gop dia laitan hile hen vang. Honeymoon man khompi dingin kahin dei lhen e dei chim lou. Damsung honeymoon mang khom di, upa jing o lungsung lengnu. Na nunchanna khanchan jousea kalung alhai tange jebol. Sangthing chunga napah hoi chu sanpha kanom e. Honeymoon man khompi dingin kahin dei lhen e dei chim lou. Damsung honeymoon mang khom di, hung pah jing o lungsung lengnu. Honeymoon ina ve chai tauvin. Hoiche pen hi five lah hi top one hi diam ti ini gel mei thei u na. Ini ngalal mama mei thei u hi. Ngalal jong nom diu hin. I views hi kati ti kisei di ham. Alhom a pat a kan to pat pat a, i top one hi atam pen ahi in. Top 1 a hi ipi um am tile O Hinkho kiti na. Nungah Kimneineng Kipgen in asah gospel la ahin, hiche vang hi. Atho hi Moinu Kipgen toh James Khai ahin na. Hiche hi lockdown sung a relax aum lai ahin. Wycliffe Lunneo Kipgen in, He pu, hiche la khat hi um in, hitin nangin direction bol le chun phante ti ahin seiyin, hiche chu kin jong katu akhoh poi katin, ala in thot in na, cha chu kin script kakijih a, hitin kichehsah la phante kati hin na. Athusim chu ivet uva jong ihet soh kei diu tahsan aumin. Kei hin gospel album sanga hi jol la kiti tante, kana tam bol ji ahin na, gospel la hi kabol behseh lou tabang ti di ahin, atam behseh poi, kisim henlang le kisim thei tho di ahin. Gospel la chu kabol nom poi kati na hipon, tun jong akah kah la kabol nai na. Public demand um dungjui a min eidei lhem dungjui a kabol ji thotho ahin. Akiphat lam dan chu katunung lut kiphat lam kei lut no. Cha hi gospel album jong kabol nai na, kabol lou jong ahi di poi. Mi akah khat in love song son gospel la sah le, ipi ti ham khat dan ingaito in, hiche mihem concept hi kibang lou ahin na. Kimneineng jong ahung kipat til ti di ham. Ama hin vang la tamtah ana sadoh poi na. Kahet khel lou a le hiche O Hinkho jong hin ama nasatah in popularity society a ahin pe in, kakipah in. Hiche 1 million view jong hi chomlou kah lhing ahin. Hijeh chun sopi u le nao hon jong loppina ti di ham khat in, gari neo khat jong ana peuvin na. Kakipah in kin jong bol lom in Pathen jal in, Pathen in talent eipeh chu love song bou sa eipeh hipon. Ama vahchoina la a jong kakimanchah lou a le, ka talent Pathen in eipeh chu phatchomna umlou ahin na. Hijeh chun hiche album a cast crew member ho jouse chunga jong kakipana thu kahin sei kit in, Moinu hen lang, James Kai hihen lang, ahilou le eihin team pu Wycliffe Lunneo Kipgen hihen lang, ahilou le sponsor hin bol, sum le pai hin podoh koi ham vang chu kahe tapoi na. Chu jouse chunga avel in jong kipa thu kahin sei kit in. Album vang hi tamtah kabol doh tan, ajat jong kasei ma bang chun kahe tapoi na. Hiche hi 1.9 plus million views ahin. Hiche hi 2 million views lhing di hitan. Themcha khat bou vatan kei hi maths kathep mo dan dan hi kichai deh kahi. Matric a jong chu nana pass mark kakhoh kal ahin na. Kei hi kidang tahtah kabol doh ji hi. English ho tabang, ahilou le tekah bang khat na, MIL ho tabang a chu na. Thadou kah no foreign ho tabang a chu letter mark kajih doh. Ahivang maths a chu ivet le ka mark alhom alhom ahin. Just 50. Matric kapeh kal hi asot tan kahe tapoi. 50 jong akhal lou ham khat ahi na. Ka mark mu chu ivet le khat asang asang, khat anem anem na. Chu tabang ahin. Chijeh hi 1.9 ijat million views ahi ham ti hi kin ka calculate thei tapon, kavet dungjui a 1.9 akijih jeh hi 1.9 kati. 1.9, tu vang chu lhing di chalet ahitai, 2 million view lhing di chalet ahitan na. Ipi hile, ini vetsau hijongle, nungah Kimneineng in Mao Jinjen a asah na, O Hinkho kiti hi, top 1 ahi toh kilhon in khatvei ana ve kit u hite. Kile kit to nop lai ni. Sangga keima ka hinkho hi o, lonlhi thonggo bang longin. Nopna kim ka vaimo, un vang ka mu ta, akai a chun akim. 5 a pat in top 1 chan in vechai tauvin. Abon chakeiya nei vechai ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Hiche top 1 a pat a top 5 sunga hi actor actress ho hi i vet a le hin, mun danga kati hi pon na, kei hiche top 1 a pat 5 kalhenna sunga, keima direction na noiya hi gasei dingin, actress lampang a hin Moinu hin la nga lah hi, O Hinkho jong ama thoh ahin, Honeymoon jong ama thoh ahin, Nang Ka Ngaidan, Sen Ngainu vang hi pon, Phungdang Changsa. Top la nga lah hi la li hi aman abona kasa bol ahin na. Abona hi li hi aman athoh ahin. Sen Ngainu tailou li hi athoh ahin, chuchun Moinu jong phat chomkhat mama ana lak mama jingin na. Hichun seilang comment a jong jat jat nan sei kit diu ahin. Chuchu kei le Moinu kakihetthem na hon jong ahin, imacha jong aboina umpon, khat in khat in thu sei jong chun imacha boina umpon, ama jong ji nei in, ji le cha jong anei tan, te le khang jong anei tan na. Aphat chomcha hijongle contribution apeh sunga hin aman jong ana lak lheh jeng e ti taute na. Tuchan gei ana um nalai dih dih le ichan gei pha dem na. Pamai vang um e, pamai um e kiti le ajite, atete, ahilou le atepi, atepu ho jah dingin anop pon. Anop pon kiti le, anop louna jong ahipon na, akihom tho jeh a chu kisei hen, na mounu chu kivet da jeh a kisei hipoi o. Mo hoitah nanei jeh uva chu, nahon nachan u le, album lang hung lut theilou jeh a chu pamai isah u hin public hon jong na. Chulai lah hin pasal lang a hi vet kit a le, O Hinkho hi ahipon, Honeymoon hi Letlinchung ahin, Nang Ka Ngaidan jong Letlinchung ahin, Phungdang Changsa. Chuin pasal vang hi akimix up in na. Nga lah hin Letlinchung hin ni athoh in, Letlinchung hi ti di dan ahitai, chulai lah hi nga lah hi aman ni ana thoh in na. Kipa um mama jingin, i vet a le hin, lunghel jong um in, geldoh lou ding tamtah tah jong akigeldoh in na. Kipa um lheh jingin, kasei ma bang chun album hi ana support cheh utin maban maban a jong hin, hiche album tho ho ahilou le adang dang ho hi ngainepna musetna nei pon te. Aset ni chu ipi ti jong le sei he. Gampam a um ho bou se isei sei uvin, ta ipi ta, love joi lai in khosunga um ho jong akitup dih pouve ti tabang hin na. Kiseiset ding koima cha um pon, album tho ho bou se aphamo ahipon. Adang ho jong aphamo jong um maithei na. Album tho lah jong kachamkim lou maithei u hin na. Chuchun masangin minu mipa ten album tho dingin achate aphal pouvin na. Hiche hi just a part of entertainment ahin, asetna imacha jong um poi na. Lekha sim toh kop mo jong ahipoi. Hitia chu anisea kiche jong ahipon, on kah lah dunga kikitem toh a, phat kive ahin na, suti lah dung sung tabang a ding ahi. Sei sei le lunghel um in, kalung jong ahel in, kakipah in, tua jong hi album gap kanei kal hi kijong sot tan. Lockdown hung kipat a pat in director course kache le lockdown sungin album themkhat kana bol man in, kasei ma bang chun cha kabol ho lah jong ajao in. Ahivangin masang tabang chun full swing in kana bol tapon. Abanin gap kan koi in ICV lang ho kan kiboipi kit ahile, gal hung kipat pai pai le, nahet u hin tua hi gal hi kum ni, kum thum hung lhing ding ahitan na. I vet na hile, nopmo mama jingin. Hijongle Pathen in hinkho damna eipeh uva le gospel hihen lang, motion album hihen lang, film hijongle tua hi kei jong kahung kithah pat kit ding ahin. Kei ijat in bol ing kating hijongle kei jong mi khal a them jong kahipon. Nei support nau, public in nei support nau, nei ngailutna jal uva bou vet thei ham ham a isodoh u hin. Public henga katep nom pen chu, ahi kham kham a kahin boldoh ho hi, Meitei te, ahilou le Bollywood, Hollywood toh neite ahiuvin. Ajeh chu, amahon nikhat film khat a la, a shooting na mai mai u khu, keihon film khat a kasuhmang sang uva tam aman u ahin na. Thil kiti hi sum a um a le thil jouse hithei ahin na. Sum alhahsam teng le idei banga jong thil equipment hihen lang, ahilou le transportation hihen lang, neh le chah na ipi hijongle nahesoh kei uve na, seilou in jong kei sanga ching ngen nahiuve. Chea chu thil dang toh neitepeh uvin lang, Kajat Kanam film album hi keiman ka support lou a le koin a support dem tiu tin, amun muna film ho jong show hung kibol teng le ticket kah ding sum sel pou tin, ahilou le YouTube a hung kilhadoh teng le kei didi hin YouTube channel hi, la hi download offline a kakoi behseh pon, network hoi pou a le amahon jong sum themkhat beh amu le katin, mi album ho jong hi, gospel album ho jong hi kaha vet ahin, tu le tua hi gasei dingin, Lhine Chong in asa, ipi ti kisei dem, Pakai nalunglhai nam kahinkho mandan kiti ho tobang Pu Thongkholin ana sah na. Kei hin la hi kangai teng le atamjo hi gospel la kaha ngai in na. Chijeh chun kei hin download kabol ngai pon, offline a kakoi ngai pon, YouTube views jong atam na ding, amaho dinga neocha khat beh aphatchom na ding katin, hichun la ho hi online a kalha jin, kaumna jong TV hi teng le TV a jong, tulai wifi neilou um pon na. Hiche chun kana ve jin, kasei sei le katam sei val in, tunia dinga hi keima direction na noiya na. Mabana chu abana hung chal kit diu hin, tuchan geiya dinga top 1 a pat 5 chan ilhenna sung uva hin, top scorer kiti tante na, best actor actress jong tina taute. Top scorer hi Golhang Letlinchung le Nulunmoi nu Kipgen ahin na. Mabana jong ana support jing utin, nupi hi vanga album thomon um pon, film thomon na jong um pon. Hichun katam sei behseh le neichim diu hin. Kei hung kijisal ta ding e. Tulai hi sakhi akham kham in, ipi ham khat amu le kiti dan in na. Kei jong kakham kham a kahung thao a le, kakipolal thim in. Kajou kasei lou, kathao mong mong ahi ti masang toh gel kah ding, kamai ho jong hi nun chat chat ahi tai. Ola ba kisei sei kit hen le, apom in in ti kit tauvem. Igona jong le, lou chang nen ning uvin, kathao an apom in nei sei kit in. Nasei nunun nei seipeh tauvin e, kadam thim e, mangpha.